which is the idea of the cross-cultural challenges that we face within the country of Thailand and in ASEAN, and indeed in the whole world. Because the world is feeling smaller, because we feel closer to each other, because of globalization, because of internet, because of news sources, all of these things that allow for more knowledge and awareness, we are finding ourselves closer to people all the time. And it's hard to remember, in my own mind even, that when I was growing up, something important could happen somewhere in the world, a very big thing, like even the American war in Vietnam, and I would have very little information about it. Or I might not hear about something big for 2 weeks, or 1 month, or 6 months. Now something big happens anywhere in the world, and we all hear about it. So we can feel the world getting smaller. We also, I would just say on my own soy, where I live here in Bangkok, I see people from many, many countries every day. Every time I get on the SkyTrain, I see people and hear people speaking many languages. Sometimes I count. And I feel like I hear maybe 12 languages sometimes on a short SkyTrain ride. So we can feel, even in Thailand, the world getting smaller. The world is coming to Thailand. We don't have to go to the world. So we have this problem or this challenge or this question of many cultures coming together. And even within the country of Thailand, we have different cultures, as we've already pointed out. Different parts of the country have different cultural norms, different kinds of food, different ways of behaving. And then we take that microcosm of what's going on in Thailand, and then we look at ASEAN, and we realize that cross-cultural understanding is so important, beginning now, and beginning even with the smallest little students. So that's why we focus on this topic. ค่ะก็มาถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อาจารย์มาที่จะพูดถึงวันนี้คือ cross cultural challenges นะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าโลกเราเนี่ยเล็กลงทุกวันนะคะข่าวสารอะไรในโลกนะคะในประเทศต่างๆในโลกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรับทราบได้ภายในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะคะทางสื่อต่างๆนะคะทางเทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะคะแม้แต่ในประเทศไทยนะคะอาจารย์มาจี้บอกว่าขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะบางทีได้ยินเสียงคนพูดภาษาต่างๆกันเนี่ยมากมายถึง10 กว่าภาษานะคะบนรถไฟฟ้าคันเดียวในช่วงเวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เป็นแห่งหนึ่งนะคะเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวมากเหลือเกินนะคะก็มีความเป็นมี cross culture อยู่ทุกคนทุกแห่งในประเทศไทยแม้แต่ในประเทศเองในภาคต่างๆนะคะอย่างเช่นที่ภาคใต้ของเรานะคะภาคเหนือภาคอีสานนะคะวัฒนธรรมนะคะแตกต่างโดยเฉพาะภาคใต้วัฒนธรรมศาสนาภาษานะคะก็แตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความเข้าใจนะคะความแตกต่างทางวัฒนธรรมเหล่านี้จะนำมาสู่ซึ่งความเข้าอกเข้าใจกันนะคะแล้วก็การสื่อสารที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นผลดีนะคะกับส่วนรวมค่ะ So we're going to take one topic, which is the topic of friendship, something that is important to every person. I would like to say it to every person on earth, to every child, every teenager, every adult, who are our friends and what can we expect from a friend. But this is something that is seen very differently in different places on earth. And you might even see it differently, even you and your sister. I was just having a conversation with my sister recently about friends and friendship, and I find that she expects different things from her friend than I expect from my friend.
So it can be even in the same family, you might have different ideas. So if you'll find this handout, it says friendship on the top. It's the next one, and we're just going to work with the top page that says friendship. It has 9 questions about friendship. Being loyal to friends is very important. And then you have 3 choices. Agree, disagree, not necessarily so. I would say not necessarily so means maybe. Maybe. Maybe it's true, maybe it's not true. So what I'd like you to do is fill this out, but do it with a partner, because otherwise it's too quiet and it's too boring. So look at each question, talk with your partner. You don't have to agree. You might have different ideas. That's fine. Just say, for this one you think yes, for this one. So try to go through kind of one by one, but don't take too much time. And then we'll hear some comments from the groups. We'll start with Naratuwan this time. Thank you. ค่ะชีทนะคะในหัวข้อชื่อ friendship ก็ขึ้นจอให้ดูแล้วนะคะค่ะอาจารย์ลองตอบคำถามลองดูนะคะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประโยคที่ให้มาแต่ละประโยคนะคะอาจารย์ทำงานกับเพื่อนข้างๆนะคะแล้วก็ลองคุยกันนิดนึงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ทั้งสองท่านก็ที่ทำงานด้วยกันก็ไม่จำเป็นต้องมีความเห็นตรงกันนะคะท่านหนึ่งอาจจะบอกว่า agree อีกท่านหนึ่งบอก disagree ก็ได้ก็ลองคุยด้วยเหตุด้วยผลกันนะคะค่ะลองทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวจะขอคำตอบนะคะพร้อมเหตุผลนะคะค่ะแล้วก็จะเริ่มจากทางนราธิวาสก่อนนะคะ
Okay, good. Let me just say a little bit more about this, even if you haven't completely finished all of the questions. On the second page, in your spare time, don't read it now because it's quite long. On the second page that's stapled to the first page, there's a little problem that happens. It's a case study. And again, don't bother to try to read it now. I'll just summarize it for you. The problem is that I have a job and I have a friend. So this is somebody has a job and a friend. And they find out that the friend is stealing from the company. So the question is for you, or for anybody who wants to share, and we'll start down in the South, which do you think is more important in Thai culture? The friend? Is that more important? Or do I have to worry about my company first? Am I trying to, yeah, it's a tough question. I see some faces here in Bangkok going, oh, I don't know, I don't even want to answer that. That's too hard. But these are the kinds of things that are going to be bubbling up in ASEAN. So let's start down. Naratawat, go ahead and say anything you like about that. What do you think in Thai culture? Is it going to be more important to protect your friend? Or is it going to be more important to take care of your company? And you can please generalize. You don't have to be speaking for personally. But just what do you observe in around you? What do you think? Yes, please. เชิญค่ะอาจารย์อัศวนี Thank you. I'm not sure about Thai culture, but for me, in my aspect, I think the most important thing is the truth. Like my friend did something bad to the company that I work. I maybe have the compromise way to find a solution, like talk to my friends first and have her or him to talk about it with the company, something like that. Thank you. Yeah, no, thank you. That was just what we were discussing here, the three of us in the front. We were talking about the idea of the compromise. Is there a way to both respect the company, but also be good to our friend? So that might be the tendency to try to do both. What did you think, Hua Hin? Would you like to add something? As first, we will ask our friend to stop stealing and tell them the result if he keeps doing this, keep stealing the goods from the store, because someday all of the people there will know who is the thief. It is a good thing to give them suggestions about the result. If he keep doing this, he may lose the job or lose our friendships. Maybe he will be put in the jails. Give him some suggestions and advice is very important. Yeah, all right. So once again, we hear the importance of valuing the friendship, but trying to help to direct the friend in a good direction, to change his or her behavior, to perhaps give them some time, to give them a warning, so that they have some time to change their behavior. So again, I see this as being, again, kind of a compromise, trying to both acknowledge what's happening with the company, but also to be kind and generous with our friend. So both. Any addition from Bangkok, then we'll have Ajahn do a summary. Anything else you'd like to add about this situation? Please, go ahead. I think I will talk to him if he did it for the first time, and I will ask him to make promise not to do it again. If he do it again, maybe next time I
I made report. Report. Yeah, okay. You have to keep promise. Make promise. Right, okay. So again, the idea of giving your friend a chance, maybe a warning, saying this is not going to be okay if it continues. I will keep it to myself, but not forever. So again, there's a lot of, I'll chat about this in a minute, but let's have the summary of the 3 ideas first. ค่ะท่านอาจารย์จากทั้ง3ไซต์นะคะในเรื่องที่ว่าถ้าเราไปเจอว่าเพื่อนที่ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันเนี่ยขโมยของในบริษัทนี้นะคะก็ทั้ง3อาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะก็บอกว่าก็ให้โอกาสนะคะก็อาจจะบอกว่าอย่าทำอีกนะคะแล้วก็พยายามหาวิธีว่าที่จะทำยังไงที่จะไม่ให้บริษัทนี้เสียหายไปมากกว่านี้แล้วนะคะเดียวกันก็ยังรักษาความเป็นเพื่อนไว้คือเตือนเพื่อนนะคะค่ะ Okay, what we see from this simple activity is that it's complicated. And one of the things that's going to happen in ASEAN and beyond is that we see that friendship is not divorced from business necessarily. They can be very similar. And that we can see that there is perhaps a way of viewing friendship in Thai culture, especially as it relates to business. Now, is this different from the way the US or other ASEAN countries view friendship? There's no simple answer to that, but it's something we need to be curious about and we need to ask our students about. What I feel in the 3 answers that was most revealing to me, I thought this might be true, but I wasn't sure until you shared with me, is that relationship and friendship will always be very important in this context. That it would be unusual for somebody to run to the owner of the business right away and report. Not about their friend, maybe about their enemy. They might report right away, but if it's a true friend, they would try to find a solution, try to resolve. And for me, that means that probably in this culture, friendship or that relationship is very important, valuable. We don't want to sacrifice it quickly, even if we maybe put our own job at risk for a little while. This is one of the situations that makes cross-cultural business very challenging, because in some situations, business is business. The law is the law. The rule is the rule. And there's no, we call that the gray area. There's no compromise. There's no, let's wait and see. So it's important to understand how another culture views the same thing, because what feels fair and right to you, because you value relationship, might feel very wrong to somebody from another environment. They might think that that's very terrible. And so it's just important to begin to really open your mind to the things that you see as being normal and right, that there'll be other places that see them not in the same way, and that's part of the awareness we have to develop. ค่ะอาจารย์มาจี้นะคะก็สรุปนะคะว่าในความเห็นของพวกเราเนี่ยนะคะใน culture ของเราเนี่ยเราก็ยังให้คุณค่าของความเป็นเพื่อนมิตรภาพความเป็นเพื่อนแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้คือให้โอกาสเพื่อนนะคะในกรณีที่ถ้าเกิดกรณีที่ว่าถ้าเพื่อนไปขโมยของในบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะให้โอกาสเพื่อนแต่ว่าอาจารย์มาจี้บอกแต่เราก็ต้องเรียนรู้ culture อื่นด้วยนะคะในบาง culture เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าธุรกิจก็คือธุรกิจ
นะคะเพื่อนก็คือเพื่อนนะคะแต่ว่าธุรกิจความถูกต้องนะคะหรือว่ากฎหมายอะไรนี้ต้องสำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ compromise นะคะไม่มีที่อาจารย์มาตี้เรียกว่า gray area นะคะคือเขาเนี่ยดำกับขาวเลยไม่มีสีเทาๆนะคะของเราเนี่ยวัฒนธรรมของเราอาจจะมีสีเทาๆนะคะคือว่าก็ยังยืดหยุ่นให้นะคะให้โอกาสอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากเราเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเราจะทำธุรกิจกับเขากับคนที่อยู่ในต่างวัฒนธรรมนะคะจะติดต่อมีความสัมพันธ์กันโดยเฉพาะการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ The other thing I want to mention, it's not on a slide, but I think it's really important to mention it, is that oftentimes when we talk about a culture, we are using a generalization. Because of course, just looking at the people in this room, you're all Thai, but you're not all exactly the same. Each one of you has different aspects, different ways that you were raised, different beliefs. There might be some things that are more or less true in general, but it's important to recognize that when we talk about culture, we're usually talking about a generalization. And a generalization is okay, as long as we know that in general, Thai people like to eat rice. But there probably are some Thai people who don't like rice. But we can still say, in general, it's part of the Thai meal. The problem is only when we decide to have a stereotype. When a generalization becomes fixed and we don't think there's anything different about it, then it becomes a stereotype. And a stereotype is not positive. So we can say, every Thai person eats half a pound of rice a day. No, that becomes a stereotype. That's not true. All Americans are fat. As a generalization, Americans tend to be heavier than they need to be. It's a problem in the United States. But to say that all Americans are fat becomes a stereotype. So it's important to see the difference between generalization and stereotype. ค่ะอาจารย์ก็พูดถึงความแตกต่างนะคะระหว่าง generalization กับ stereotype นะคะคือถ้าเราจะพูดว่าพวกเราในห้องนี้นะคะในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ยยกตัวอย่างว่ารับทานข้าวนะคะทานข้าวกันทุกวันเนี่ยอันนี้พูดได้นะคะแต่ถ้าจะพูดว่าคนไทยทุกคนทานข้าววันละกิโลสมมุติอย่างนั้นนะคะก็อาจจะเป็นที่อาจารย์มาจีเรียกว่า stereotype นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่า stereotype นี้ปกติเนี่ยจะพูดในคือไม่ใช่เป็นเชิงบวกอะค่ะนะคะหรือถ้าพูดบอกว่า all Americans are fat เนี่ยนะคะก็ไม่จริงอีกนะคะคือจะไปสรุปอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่จริงเสมอไปนะคะอาจจะคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยอ้วนแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะพอใช้คำว่า all เข้าไปเนี่ยก็เป็น stereotype ซึ่งไม่ถูกนะคะ generalization กับ stereotype ก็มีความแตกต่างกันนะคะก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกค่ะ So ultimately, we have to understand people as individuals in addition to where they are coming from. And one task that can help us is to really try to understand ourselves more and more. In the field of cross-cultural study, we believe it's very important to understand yourself and your own belief systems and certain lines that you would never cross. So somebody might say, I don't care about my friend. If my friend breaks the law, I'm going to report them because the law is very important to me, might be important to me personally. So what I want you to do is to discuss with a partner just a couple of human qualities that are really important to you that you would never compromise. Never sacrifice. And I give an example in the middle bullet of something that's true for me. For me,
when I meet somebody and I spend time with somebody, I want to know that they are acting who they are, that I see the true self, and that they don't pretend to be something else. I want them, if they are Republican in the United States, I want them to admit that that's their political leaning. If they are, if they hate people who grow up on a farm, I want them to say so. I want to know the true self and not have them pretend, be like an actor or actress, pretending something else. This is important to me. So I want you to just talk with your partner. What are some things that are basic, fundamental, important things about people that you would not compromise on? And this is just a private chat with your partner. And then we'll move on to the next activity. ค่ะก็มีแอคทิวิตี้นี้นะคะก็น่าสนใจนะคะอาจารย์มาจี้ขึ้นต้นได้บอกว่าเราทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนแล้วก็รู้ว่าเราเนี่ยมีแค่เรามีกฎเกณฑ์อะไรอยู่ในใจของเรามีอะไรที่เราไม่ชอบนะคะแล้วก็จะไม่ทำนะคะในขณะเดียวกันอาจารย์ก็อยากจะให้เราลองคุยกับท่านอาจารย์ข้างๆนะคะทำงานกันเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มเล็กๆก็ได้นะคะคุยกันว่าbasic human qualities อันไหนนะคะซึ่งอาจารย์คิดว่าถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งจะละเมิดไม่ได้นะคะอย่างอาจารย์มาจิก็ยกตัวอย่างตัวเองว่าถ้าอาจารย์จะรู้จักใครสักคนจะคุยใครสักคนก็จะรู้จักตัวตนของเขาที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ฉาบอยู่ข้างหน้านะคะอยากรู้จักความเป็นตัวของเขาที่แท้จริงไม่ใช่ว่าพูดหรือว่าทำกริยาทำอาการอะไรซึ่งทำตามเราหมดนะคะหรือว่าเอาใจเรานะคะต้องแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงออกมาอันนั้นก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งซึ่งอาจารย์มาร์ตี้บอกว่าอันนี้ไม่ได้เลยนะจะต้องรู้จักใครก็ต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริงในส่วนของอาจารย์ล่ะคะนะคะคุณลักษณะอะไรนะคะของเพื่อนรอบตัวเนี่ยนะคะของคนที่อาจารย์รู้จักแล้วหรือต้องการรู้จักจะรู้จักในอนาคตเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์มีขีดจำกัดหรือว่ามีกฎเกณฑ์อะไรมีความคาดหวังอะไรค่ะลองคุยกันดูนะคะ
Okay. For the sake of time, we'll keep going. I think we have a couple of small sharing from our Ajahn colleagues here, and if anybody else would like to share, please feel free. The purpose really of understanding yourself is because the more you ask yourself that question, where would I never compromise? What's very important? The more you can also help your students to understand that as we again try to encounter people with different value systems. So let's see what our colleagues have to say. For myself, I would not compromise if my colleagues don't have full commitment in whatever they are doing. Yeah. If they don't try to do their best, they put the heart, the energy, everything. Yeah. So I won't compromise that if they don't do that. Yeah, I too think I might be a kind of person who commit myself. So I feel a bit annoyed if people, when they got to do something and they don't, and as they promised, but it turned out that they don't do. That is what I feel a bit annoyed. Okay, thanks. Anybody else would like to share one thing from any site? We don't have to hear from everybody, but if somebody would like to share something that is not a compromise for them. Okay, go ahead. Our friend in Naratiwat. Yes, for me, I think the sincerity from my friends is like, they are good to me because they want something else. I really not accept that. As for me, like when someone tell me a lie, like my student, once I caught them, they skip my class and they told me that other teacher asked them for help, so I would get very angry. Okay, thanks. I heard the word sincerity in the first one, so I understand that really being doing what you do because you really want to do it, not because you're trying to get something else. Did you hear the second one? I didn't hear the second one very well. อาจารย์พูดอีกทีได้ไหมคะของอาจารย์สรุปสั้นๆค่ะ Hello. Hello. ค่ะได้ยินแล้วค่ะ Hello. Can you hear me? That's Hello. better. Thank you. Yes. When someone lies, when someone lying. Oh, lying, not telling Yes. the truth. Yes. Okay, that's a fundamental thing. I don't care what you have to tell me, just make sure it's the truth. Don't tell me something that's not true. Yes. Anybody else would like to share just a core human trait or value that you would not compromise about? Please, thank you. Go ahead. Morning. From talking with my partner, we also agree that we like people to have sincere to us or have about morality. Mm-hmm. It's a person that should be friend with us. And for myself, I think someone that always blames someone every time, I think it's not good. Thank you. So yes, so again, the idea of a moral authenticity, blaming the other person, saying it's their problem, their fault, that doesn't work for you. Yes. All right. Thank you. The reason we do this again is in order to develop greater and greater self-understanding, but also because even having this kind of conversation across cultures. So as ASEAN develops, you might find yourself more and more talking with other teachers, other students from other countries, and you might find that you agree in kind of a surface way, but maybe underneath you don't have full agreement, and it's in that deeper place that you can sometimes run into real problems in the workplace and after. So we're going to look at the culture of business just a little bit. I'll let you do a quick summary on that.
ค่ะอาจารย์มาจี้นะคะก็สรุปว่าเราเนี่ยต้องมีความเข้าใจตัวเองก่อนนะคะแล้วก็เข้าใจขีดจำกัดของเราหรือว่าความคาดหวังของเรานะคะกับผู้อื่นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสำคัญมากๆโดยเฉพาะเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์นะคะมีการสื่อสารกับคนต่างวัฒนธรรมนะคะเพราะว่าการทำความเข้าใจคนที่ต่างวัฒนธรรมนี้ไม่ใช่เข้าใจแต่เพียงผิวเผินนะคะเราอาจจะเข้าใจในส่วนที่เป็นผิวเผินแต่ว่าในส่วนลึกลงไปเนี่ยนะคะอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้นะคะเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาตรงนี้แล้วก็เตรียมพร้อมค่ะ Right, so let's just look at a couple of domains. One is this, the domain of business. There's a website there for those of you who are watching remotely. If you go to that site, you can find this article. Also, those of you who have a packet have the article in your packet. This is an interesting short article about cultures of business. The first part just kind of talks about the differences in cultural norms. And the second part has an actual case study of a British man who went to work in Vietnam. And he talks about his own experiences. If you look at the second page of this, it talks about, it starts on the first page, personal bias, top 5 tips for working cross-culturally in business, avoid making instant judgments or assumptions. So this speaks to the question of stereotyping. You're going to sit down at a meeting with somebody from another country and you immediately assume, okay, this person is from X country, let's use America as an example. This person is from the United States. They're going to be loud. They're going to interrupt me. They're going to do all of these things because I've seen it in the movies. They're going to yell, etc. So don't make the assumption until you encounter the person. Try to understand how leadership and other things might be viewed. This item number 3, which is on the second page, is interesting. Not all problems are cultural differences. Sometimes we can start to assume that everything that's happening is because of culture. And it might be because of individual things, as we just were looking at your own personal preferences. It could be that the most important thing for you is that nobody should ever lie. But your colleague might feel that sometimes telling a small lie keeps everybody happy, a white lie. So maybe a little lie is okay. And you might feel every lie is wrong. That's not a cultural difference. That's a personal difference. And just because people do things differently doesn't mean they're wrong. Number 4, kind of classic. And do try to learn about the culture beforehand. So we've got this little synopsis of this guy's article, and then I'll chat about the last bit after that. ค่ะแฮนด์เอาท์ที่อาจารย์มาที่ให้นะคะที่หัวข้อ The Culture of Business นี่นะคะก็เป็นบทความนะคะเกี่ยวกับพูดถึงวัฒนธรรมนะคะทางในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็มี Top 5 Tips นะคะอย่างเช่นบอกว่าไม่ให้ตัดสินใครหรือตัดสินความถูกผิดอะไรทันทีนะคะต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบนะคะแล้วก็จะต้องอย่างเช่นว่าอีกประการหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นว่าการที่สมมติเราเป็นหัวหน้างานนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าลักษณะการที่เราเป็นหัวหน้างานและลักษณะการที่เราปฏิบัติกับลูกน้องเราเนี่ยนะคะวิธีการสไตล์ของเราเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็คนอื่นเนี่ยเข้าใจเราไหมเดียวกันแล้วเราเข้าใจคนอื่นไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งก็อาจารย์ก็ให้เราลองกลับไปอ่านดูนะคะพอหลังจากบทความแรกนี่ซึ่งเป็นการกล่าวถึงคุณลักษณะทั่วๆไปนะคะของการที่จะตระหนักถึงวัฒนธรรมของการทำงานนะคะในวงการทำงานแล้วก็จะมี case study นะคะซึ่งเป็นคนชาวอังกฤษนะคะซึ่งไปทำงานในเวียดนามนะคะตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับการทำงานนั้นค่ะ
So let me just, point to the second part with where this man from Britain has just moved to Vietnam as of March, so he's been there a very short amount of time, and he writes about his own, what he's learned so far in trying to operate in a completely different culture. Now this man is Western, so he doesn't have any of the cues or the knowledge of Asian culture to build on. So perhaps Vietnam represents a big, huge change for him. For your students or for you, it might feel like a small difference. For him, it's very big. And I want to point out two things. One is that he's writing a blog. If you look at the very bottom of that last paragraph, he is writing about his experience in Vietnam. We've discussed blogs in other courses, and I do encourage you, if you're curious about cross-cultural differences, you're going to find that that's something that people write about very often in personal blogs because it's so difficult to operate in another culture. It becomes something very important. So if you just Google intercultural blog, something like that, you'll come up with many. But here's one, this man talking about his experience. And I like his item number one. This is his early learning, patience. He talks about how important it is to be patient. And I have to say, probably Thai culture, you're probably better at being patient than Americans are. I think as a generalization, we're not very patient. You probably have much more patience, which will be easier for you in ASEAN. So it's interesting that he points that one out first. ก็มาถึงบทความที่เป็น case study นี่นะคะที่คุณผู้ชายคนนี้นะคะทำงานที่เวียดนามแล้วก็ได้สรุปนะคะคุณลักษณะของคนนะคะที่ในที่ทำงานที่เขาเจอนะคะซึ่งประการแรกเนี่ยจะมาตีก็บอกว่า patience นะคะความอดทนนะคะซึ่งเป็นคุณลักษณะของคนชาวเวียดนามนะคะซึ่งก็อาจจะต่างจากที่อื่นนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆหัวข้อนะคะอย่างเช่นความใจกว้างนะคะซึ่งจะต้อง patience เนี่ยนะคะคือขอประทานโทษไม่ใช่คุณลักษณะของชาวเวียดนามแต่คือคุณลักษณะของคนที่ไปทำงานในเวียดนามจะต้องมีค่ะนะคะคือเขาก็บอกว่าอย่างเช่นก็อาจจะทั่วไปในประเทศไทยก็เหมือนกันนะคะพวก red tape ทั้งหลายนะคะขั้นตอนทางธุรการทางราชการอะไรกันเยอะแยะนะคะเพราะคนทำธุรกิจก็ต้องมีความอดทนด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีความใจกว้างนะคะแล้วก็อาจารย์มาจี้ก็บอกว่าเขามีบล็อกของเขานะคะซึ่งเขาก็จะเล่าถึงประสบการณ์ของเขานะคะในการทำงานในเวียดนามซึ่งอยู่ในบรรทัดสุดท้ายของบทความนี้นะคะถ้าอาจารย์สนใจค่ะ Okay, just to pick up a couple of more topics before we are finished. You also have in your packet this chart that shows tourism in ASEAN countries. And this is just information for you, but I found it very interesting if you look all the way to the very right-hand side, all the way to the right. This is data from last year, fairly recent. You can see that of ASEAN countries, Malaysia has the most tourists. Thailand is second in all of the ASEAN countries, which would indicate to me that the business of tourism is a sector that really needs to think about English. But here's something that I think is even more interesting. If you look at inter-ASEAN and extra-ASEAN tourism, you'll see that in Malaysia, most of the people who visit Malaysia come from within ASEAN countries. So they go from one ASEAN country to another. Most of the tourism in Thailand is from people who come from away. And for me, this signals even more importantly, perhaps, the need for increased English in the sector of tourism. So this is just an informational piece. ค่ะจาก
ตารางนี้นะคะอาจารย์จะเห็นว่าที่จะมาที่ให้ดูนะคะคือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะที่มาท่องเที่ยวในประเทศต่างๆในอาเซียนนะคะก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราได้เป็นอันดับ2นะคะอันดับแรกก็คือมาเลเซียแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตคือว่านักท่องเที่ยวที่เข้าไปประเทศมาเลเซียมากๆที่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศอาเซียนด้วยกันนะคะในทางตัวกันข้ามนักท่องเที่ยวที่มาจากนอกประชาคมอาเซียนนะคะจากประเทศอื่นๆทั้งทวีปต่างๆนี่นะคะมาที่ประเทศไทยมากกว่านะคะมากที่สุดเลยในบรรดาประเทศอาเซียนทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ยิ่งเป็นประเด็นซึ่งจะเห็นว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดของเรานะคะแล้วเราก็ควรจะช่วยกันพัฒนาผู้เรียนของเรานะคะให้มีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นเพื่อต้อนรับประชาคมอาเซียนค่ะSo we're going to look at one other ASEAN country, one that comes up all the time, and that is Singapore. And oftentimes Singapore comes up because of its, again, relative high level of English, and it's seen as being very competitive in ASEAN. So here we have what's called a culturegram. It's actually an excerpt from a culturegram. This came from the U.S. Embassy office. And what we're going to, there we go. What we're going to just look at is, this is for your information. Again, I would consider this a generalization. Not every citizen of Singapore is the same. Obviously, people are individuals and have their own differences. But I want to jump down to the third paragraph, which I will read to you, and just have you chat with a partner to see, does this feel the same as Thailand, or does it feel different to you? And how is it different? How is it the same? The third paragraph says, Singaporeans value honesty, humility, education, discipline, self-control. Shaming another person in public or causing him or her to lose face also shames the offending individual and is a breach of social courtesy, so not good. Likewise, conformity is stressed because antisocial acts are not conforming, bring shame to an entire family. So just chat quickly with your partner. Is this the same or different than Thailand? And then we'll just take a quick vote before we finish up on Singapore. ค่ะอาจารย์ก็ให้ดูนะคะย่อหน้าที่3นี่นะคะว่าคนสิงคโปร์เขาตระหนักถึงคุณค่าของอะไรบ้างนะคะแล้วก็อาจารย์ลองอ่านดูนะคะย่อหน้าที่3แล้วก็ลองดูซิว่าเทียบกับของเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะคะเราเหมือนของเขาหรือเปล่าหรือแตกต่างอย่างไรค่ะAnd I'll see you in the distance as well. How many people think that this is, let's just say if you think it's
completely the same, you put your hand way up. If you think it's very different, you keep your hand way down. If you think it's kind of half and half. Okay, so you get to do half and half, totally agree, same, totally different. So let's see a vote of hands here. What do you think? Totally different? I see some half-half. Everybody has to vote. You have to choose something. You either have to say completely the same as Thailand, okay, so put your hand up so we can see. Half-half. I see a lot of half-half. Some. Okay, I don't see anybody going, same. Okay. And you're saying not very much the same. Yeah, okay. That's okay. It's interesting to read these kinds of generalizations. I want to just highlight one other thing that I found interesting in this article. It talks about success in Singapore from the perspective of the 5 C's. The 5 C's, which are condominium, car, cash, as in money, credit card, country club membership. Now, I have a feeling that this is not the same in Thailand. I haven't really heard anybody talking about a country club membership, or even maybe necessarily a credit card. Do you have to, I'm looking around, do you have to have a car to be successful in Thailand? Yes. Car, yes. People should have a car, okay. Condominium, a place to live? You own it. That's a sign of success? Not necessarily. Not necessarily, okay. Credit card? Not necessarily. Okay, interesting. Country. Does anybody think country club membership in? Not so much. So this is one of those things that I would love to check with somebody from Singapore. And if a friend from Singapore is watching this television broadcast, I hope you forgive me if this is a generalization that is a stereotype. I would love to hear somebody tell me whether or not this is true, or whether it's just something that somebody wrote that's a generalization that might be a stereotype. Anyway, you can see, if I assume that this is true, if I don't use my critical reading skills, I might get myself in trouble with a colleague from Singapore. Because I might say, oh, I heard about the 5 C's. Do you have them all? And the person is saying, what are you talking about? So it might be incorrect. It might be somebody's stereotype, which is not a true generalization. Go ahead with that, and then we'll finish up. ค่ะก็อาจารย์มาที่ก็เช็คดูนะคะว่าพวกเราเห็นด้วยไหมนะคะก็ปรากฏว่าที่คุณสมบัติทั้งหลายนะคะของชาวสิงคโปร์ที่คนสิงคโปร์เขาให้คุณค่าเนี่ยนะคะเราก็เห็นด้วยประมาณครึ่งเดียวนะคะแล้วก็อาจารย์ก็มาเน้นที่5ตัวนะคะคือคอนโดมิเนียมคาร์แคชเครดิตการ์ดแล้วก็คันทรีคลับmembership นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า country club membership เนี่ยไม่ตรงกับเรานะคะอันนั้นไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของการประสบความสำเร็จนะคะแต่การมีรถเนี่ยใช่นะคะคอนโดเดี๋ยวนี้ก็ใช่คอนโดก็หาซื้อคือมีเยอะแยะมากมายแล้วคนก็หาซื้อกันนะคะเครดิตการ์ดก็จริงๆก็ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยมีเครดิตการ์ดทั้งที่จริงๆแล้วคือเป็นการมีหนี้นะคะแต่ว่าก็เห็นว่านั่นแหละถ้าฉันมีเครดิตการ์ดอยู่ในกระเป๋านี่ก็รู้สึกว่าฉันก็ประสบความสำเร็จแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกโก้นะคะแต่ในความโก้นั้นก็มีนี่เยอะแยะเลยค่ะ Okay, we're out of time, and so I'm just going to skip over this. Some of the other things I'm sure Ajahn Shea will work with you on. Just wanted to remind you again that you've got these due dates for the 3 assignments that we talked about earlier. And please send those to the email address you have for Ajahn Shea. It's all in your handout already. Your next session will be with her on Friday, the 24th of August. That's 2 weeks.
And I am bidding you farewell for now. I'll see you again. I'll see you online. Enjoy pursuing the subject and see you soon, I hope. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะส่งกันบ้านให้อาจารย์เชนะคะตามกันบ้านซึ่งเป็นงานของนักเรียนนะคะที่ต้องย้ำเป็นงานของนักเรียนนะคะให้อาจารย์เชตามอีเมล address ที่ให้ไว้นะคะ share.sanchez@gmail.com นะคะภายในวันที่20สิงหาคมนะคะเพื่อที่เราจะนำมาคุยกันนะคะมาดิสคัสกันในวันศุกร์ที่24สิงหาคมสำหรับอาจารย์มาร์ตี้นะคะถ้าอาจารย์มาร์ตี้ก็จะเดินทางกลับไปประเทศสหรัฐอเมริกาสักระยะหนึ่งนะคะเพราะนั้นเราก็อีกสักพักจะพบกับอาจารย์อีกนะคะแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์ก็จะติดตามทางออนไลน์กับเรานะคะค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์มาจีดร.มาจีแอนเดอร์สันอีกทีหนึ่งค่ะค่ะสำหรับการอบรมวันนี้นะคะก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะคะก็พบกันใหม่ในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าพร้อมกันบ้านนะคะขอบคุณค่ะ